Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria hahú fa'an foos rai tonelada 2000 ho folin dolar amerikanu 12 ba komunidade sira. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Augusto Júnior Trindade hato'o informasaun ne'e hafoin hala'o reuniaun ordinária Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira semana ne'e. Governante ne'e afirma, prosesu fa'an foos daudaun ne'e la'o ho susesu, hahú husi munisípiu Viqueque, depois ba munisípiu Ermera, suku Railaco, aldeia Lihu, no sei kontinua ba munisípiu sira seluk, hodi bele hakmaan komunidade sira-nia todan. Ita hahú tiha ona husi Viqueque. Viqueque mai agora tama ona Ermera, horiseik iha postu Railaco, suku Lihu, sira hahú hela iha ne'ebá. I espera katak sira bele finaliza tiha, depois sira bá fali munisípiu sira seluk. Entaun ho 2300 toneladas agora foos mak la'o, ne'e foos rai ita-nian duni, sambil ita haree kondisaun reál ida iha terrenu ne'e la'o oinsá. Maibé ita-boot sira mós akompaña, loron daruak ne'e situasaun hahú normál uitoan, tanba governu halo ona atuasaun iha fatin balu. Iha munisípiu sira kuaze ita bá, kuaze ladún iha isu ne'e. Isu ne'e só mosu fali barak liu iha Dili, maibé realidade loron daruak ne'e komesa tun uitoan. Progresu hosi ita-nia intervensaun de 12 dólar hosi governu ne'e rasik. Agora hanesan ohin ha'u dehan ona la'o hela, i ami halo ona evaluasaun, iha loron hira oin mai ne'e ita sei foti desizaun ida lalais. Desizaun iha tiha ona, katak implementasaun ne'e sei haree hosi progresu ita-nia foos rai ne'ebé agora hela komunidade. Nia hatutan, fa'an foos rai ho folin dolar 12 ne'e sei to'o iha fulan Marsu tinan 2024. No sira mós sei akompaña situasaun mudansa klimátika ne'ebé fó sai ona husi World Food Program no UNDP kona-ba El Niño nian. Ita-nia planu ne'e to'o Marsu. To'o Marsu tanba ita haree hela situasaun ida agora mudansa klima ida boot loos. Ita-boot sira akompaña relatóriu barak hosi WFP, hosi UNDP, sira sobre kona-ba mudansa radikál ba be El Niño ne'e. Entaun ida-ne'e maka fó hela ita atensaun katak ita sei bele asegura to'o Marsu. Maibé prosesu ne'e hanesan ohin, ita sei halo evaluasaun ida, tanba ita agora governu ne'e hela terrenu. No kona-ba orsamentu millaun 4 ba kompañia importadór foos ne'e atu bele hakmaan komunidade sira-nia halerik. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.